Allin chamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Inti Illimani nisqata imarayku kay suscriptor Jesús Garat nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchista kay Chile suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta takiy runasmanta, takiymantawan. Chayman jina chay yachayta jap'ikusun umanchispa, chayman jinataj astawan rejsirisun kay takiy runasta. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Inti Illimani a petición del suscriptor Jesús Garat. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este grupo. Así también pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan del grupo y de la canción, ¿no? Así vamos a ir, seguir interactuando y aprendiendo unos a otros de todo lo que es de la vida artística de Inti Illimani. Bueno, vamos a escuchar la canción Un hombre en general. En quechua sería Uj runa tukun generalman. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta ichapis riqsinkichis kay takiy runasta chayman hina qhelqarimuychis tukuy yachasqaykichista takiymanta takiyman takiy runamanta chayman hina astawan chay yachaywan ñawpaqman ririsun chayman hinataq riqsisun imaynatachus kawsarikunku kay takiyninkuwan kay Inti Illimani nisqa. Kay Inti Illimani nisqa kunan qhawarina kay takiyta uyarina chantapis qallarina. ¡Qué voz! Augusto César Sandino, alguien importante debe ser. Las arpas, la guitarra, charango también. Inti Illimani Palimpsesto, ya lo hemos reaccionado también. Ustedes lo van a leer. Timbales. Patricio Mans, yo creo que es el compositor, supongo, de esta canción. Fue un crisol y fundió al Nicaragua. Podemos decir que fue, podemos que sí va a ser, podemos que era y será, podemos decir que mandó tanta Nicaragua. Bueno, qué buen audio y al mismo tiempo si estamos viendo este vídeo es porque el suscriptor Jesús Garat envió el link del vídeo que quiere que se reaccione. Es importante cuando ustedes me envían el link, yo reacciono a eso. Si no me envían, elijo el primero que me sale en YouTube, ustedes ya saben. Guau, pero aparte de eso, ¿qué puedo decir de Inti Illimani? Ustedes ya saben, grandes artistas. Patricio Mann, un gran artista, compositor, y ustedes también ya se saben la historia de él. Me anoté el nombre, Augusto César Sandino. Yo creo que es un hombre en general, el que era un hombre que se convirtió en general. Yo creo que hizo algo por el país de Nicaragua. Es por eso que Patricio Mans ha compuesto esta canción para él, un crisol, imagínense, referirse a una persona de esa manera es que ha hecho algo importante para el país de Nicaragua. Espero que algunos hermanos nicaragüenses coincidan con este vídeo y comenten la historia de ese hombre, de Augusto César Sandino. Así vamos a ir aprendiendo un poquito de toda la historia de todos los países de Sudamérica. Por eso digo que los artistas de antes son la voz del pueblo, aquellos compositores que contaban historias en sus canciones. Eso es, guau, para mí lo máximo. Así aprendo, así voy aprendiendo más y atando cabos yo entre fechas Y veo que todo el sufrimiento de Sudamérica está en 1970 hasta 1986, casi 90 se puede decir. Noqa nini llaqtamasis kay, kay hina uyarikunchis kay sumaq takiyniyapas noqa kuyurikuni sunquy kusirikun. Chayman hina rikhunchis llimp'iypi kay Inti Illimani, kay Patricio Mann, chantapis kay runa imaynatachus tukun generalpi chay karinman Augusto César Sandino nisqa kay suyu Nicaraguamanta niman. Ichapis chay runa huk sumaq llank'ayta ruwan chay suyupaq. Chayraykus kay takiy runa Patricio Mann arawita ruwarin paypaq takiyta, qillqarin huk arawita. Chayman hina kay takiy runa Inti Illimani takirimun. Ichapis chay runa huk sumaq wayk'anakupi atiparqa wakin runasta kay suyu Paraguay suyu kay suyu Nicaraguapaq niyman. Chayman hina ichapis chayraykus kunankama kay takiy uyarikun. Chayraykus kay Patricio Mann apamun kay yachayta kay takiypi. Kunan uyarinallapuni ima nispachus takanqa chayman hina mañariyman niyman kay runamasinchis kay Nicaraguamanta qillqarimuchunku yachasqankuta. Kunan uyarina. Era un país quebrado en el tabú, era un tabú trenzado a la mitad. Un gobernar bestiado en Belcebú. Podemos decir que fue, podemos que sí va a ser, podemos que era y será, podemos decir que van con tanta Nicaragua. Y fue un Sandino que en hueso volvió. Sonar de la arpa. Como sea. Ahí pone viva Sandino. Es el general. Guau, yo no sé la historia de Nicaragua, pero ustedes, si saben, comenten. ¿Qué ha hecho este hombre para que Patricio Mann haya hecho una canción para él? Inti Illimani, expresarnos con su canto, transmitirnos esta canción. Noqa nini llaqtamasis kay runa kanman qhawarisankichis kay viva Sandino nin, kawsachun Sandino nispa nirinku. Imatachus ruwarqa sumaqta chayraykus kay takiy runa Patricio Mann qillqarin kay takiyta. Noqa kusirikuni kay takiy uyarispa imarayku nimun imaynatachus chay wataspi kanman ñak'ariy runaspaq mana imatapis parlay atiqchu kanku imarayku ichapis chinkachiq kanku runasta wañuchispa ma yachanchis. Kunan uyarinallapuni. Su raza y la antorchó. Podemos decir que fue, podemos que sí va a ser, podemos que era y será, podemos decir que va con tanta Nicaragua. Vamos a leer un poquito lo que dice. Yo no estoy dispuesto a entregar las armas. En caso de que todos lo hagan, yo me haré morir con los pocos que me acompañan, porque es preferible hacernos morir como rebeldes y no vivir como esclavos. Sandino, a 75 años del asesinato del guerrillero proletariado nicaragüense. ¡Guau! Tanta gente que ha muerto por la libertad de muchos. Y muchos no hacen nada. Lamentablemente lo único que hacen es, ustedes ya saben para qué voy a hablar por demás, simplemente que nosotros tenemos que seguir adelante, pero unidos. Separados siempre nos van a ganar. Ellos se unen, ustedes me entienden de quiénes estoy hablando. Ellos se unen y piensan, tienen ideas. Nosotros ni siquiera podemos hablarnos con tanto odio, con tanto racismo, porque supuestamente nos consideramos mejor que otros. Y yo no sé por qué. Seguimos perdiendo. Allá. Noqa nini llaqtamasis kay ñawripuykichis imayniy munanchus kay qillqasqa kay raphipi. Qankuna uyarinkichis, noqapis chayta t'ukuyman. Imarayku noqa Tukuy tantakusunman chayri atipasunman. Pichus kay runa masinchis sajra runas kanku paykuna tantakunku tukuy imata t'ukuspa tukuy ima ruwanku. Noqanchisrí imamantapis maqanakunchis, imamantapis chejninakunchis, chayman jina mana sumajta apanakunchischu, t'akanaqasqa kanchis. Chayraykus mana ni imatapis ruway atinchischu. Ichapis uj pachapi tantakusunman kusachá kanman, chayman jina atipasunman. Kunan uyarinallapunia. Un hombre en general tren de cabalgar, esa epopeya ordenará. Un hombre en general fue girasol en tren de cabalgar, fue una suerte de sol que andaba a pie. En la historia ha habido grandes hombres que han querido cambiar nuestro destino de nuestros países, pero nosotros no pensamos, actuamos sin pensar. Las consecuencias los estamos viviendo hoy en día. Todo lo que pasa en Sudamérica son las consecuencias de la mayoría de las decisiones que han hecho aquellas personas que no han sabido defender a esas personas que han luchado por el cambio. Y hoy en día sigue pasando lo mismo. No sé hasta cuándo será eso. Será en el momento en que nos veamos así, atados de pies y manos y recién queramos unirnos, o ya es momento, no lo sé. Noqa nini llaqtamasis chay chay hina chay runata wañuchisqanku uyarinkichis. Chayman hina noqa nini unay chay chhika runas kay hina kay kay Augusto César Sandino nisqa askha runas kaq kanku. Tukuy suyuspi waykhanakunku runamasinrayku. Runamasintaq ni yanapanchu, wasancharpanku, wañuchinku, imaynatachus kay Augusto César Sandino wañuchinku. Mayk'ajkamachus kunan noqanchis hina kawsasun. Imarayku chay pachapi mana yanapaqtinku chay runata kunankama mana sumaq kawsay kanchu, ni tukuy suyus kay Sudamericapi kanchu sumaq kawsay. Kunankama hina llakipi kawsanchis. Mayk'ajkama mana rikch'arisun. Qankuna munankichischu chakisniykichista makiniykichista watasqata kawsayta? Mana, Hatarina tiyan, rikch'arina tiyan, yachay mask'ana tiyan, tantakuna tiyan, chayman hina atipanapaq. Mana chayta ruwasun chayri qhasilla. Imaynatachus kunankama llakipi kawsashanchis, ichapis astawan esclavos hina kawsasun. Chayman hina recién hatarikuy munasankichis. Ama chayman chayanachu, hatarikunaña, rikch'arinaña, purina uj runa hinalla, uj sunquq, uj yachayniyuq ñawpaqman rina tiyan, Kunan uyarina. Grande Patricio. Se dan cuenta que los artistas antiguos están unidos sin importar los países. Pensaban con inteligencia, no con odio, como nosotros. Solita pienso como loca, ¿verdad? Pero son mis ideas de amor, paz, unión. Espero que se logre. Qankuna llaqtamas uyariwankichis nini, ichapis noqa t'ukusqay ninkichisman kay loqueyasanña kay warmi nispay, mana hinachu. Noqa munani tukuy suyuspaq qhasi kananchista. qhasi kawsay kanman. Chayman hina ichapis sumajta apanakusunman wawqe hinas, ñaña hinas. Imarayku mamanchis ujlla, pachamamarayku ujlla, ma askhachu ni kinsa ni tawa, ujlla. Noqanchis maqanakusanchis chhika millayta. Ichapis qankuna t'ukunkichis kawsasaj hanaq pachakama nispa, mana kawsanchis tawa phisqa suqta watasta, chaylla kawsanchis ma astawanchu. Kunan kay hina qhawarikunchis kay uyarikunchis niyman kay takiyta, ancha sumaq noqapaq kay takiy kusirichiwan chanta t'ukurichiwan imaynatachus chay Nicaragua suyupi mana sumaq kawsay karqachu unay. Ichapis chayman hina qhelqarimonqanku runa masinchis, chayman hina astawan yachasun. Saqesaj kay link maypichus qhawarishanchis kay videota qankuna rinaykichispaj uyarikamunaykichispaj, chayman hina kutimunkichis qhelqamunkichis imatachus sientikusqaykichista t'ukusqaykichista, chayman hina noqa ñawiriytawan qhelqamusqaykichis. Kay kamalla kachun llaqtamasis waj videopi tinkusun allin pacha. Gente, como siempre, voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a escuchar y luego vuelvan a comentar lo que ustedes sienten o piensen y así vamos a seguir interactuando. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.